บางทีการรณรงค์ให้คนอยู่ในบ้านล็อกดาวน์เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำเพราะว่าเวลาคุณอยู่ในบ้านนานๆแล้วคุณไม่ออกมาข้างนอกรับแสงแดดเลยคุณไม่ออกมาออกกำลังกายเลยโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยที่โดนรังแกอย่างนี้เนี่ยโดยรัฐเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้คุณนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นเด็กเนี่ยและผู้ใหญ่นะที่ไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อนี้แล้วมีอาการสาหัสถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยควรที่จะออกกำลังกายเยอะๆนะกลางแจ้งในเวลานี้แบบที่เว้นระยะห่างจากผู้อื่นและได้รับแสงแดดเยอะๆผลิตเข้าไปวิตามินดีมันไม่ใช่สิ่งที่เสียหายเพราะฉะนั้นเวลาผมบอกเลยว่าคุณมานั่งทำให้คนท่องจำขึ้นใจว่าอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านนั่นไม่ใช่นโยบายที่หวังดีต่อคุณอย่าไปเชื่อเวลาเขาบอกอย่างนั้นนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับคุณต้อง take ownership ของชีวิตตนเองอย่าให้คนอื่นเป็นเจ้าของชีวิตคุณนะฮะเอาข้อมูลที่มันรอบด้านมากกว่าที่แค่สบคป้อนให้คุณมันมีข้อมูลที่ลึกและกว้างกว่านั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องหาเองรายการนี้ก็มีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลต่างๆเหล่านั้นให้กับคุณนะครับนอกเหนือไปจากนั้นนะครับถ้าจะฟังมุมมองของนักวิจัยเจ้าของรางวัลโนเบลอย่างไมเคิลเลวิตเนี่ยเขาบอกเลยว่าและตัวเขาเองเขาอายุมากแล้วนะแล้วเขาบอกเลยว่าทั้งโลกเนี่ยเดินมาอาจจะผิดทางโดยสิ้นเชิงและควรจะใช้แนวทางในการแก้ปัญหาในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนในเชิงหมู่ในแบบที่สวีเดนทำ Lockdown policy that so many European countries and states in America have introduced? I think it is a huge mistake. I think we need smart lockdown. If we were to do this again, we would probably insist on face masks, hand sanitizers, and some kind of payment that did not involve touching right from the very beginning. This would slow down new outbreaks. I think for example, they found, as I understand, that children, even if they're infected, never infect adults. So why do we not have children at school? Why do we not have people working? England, France, Italy, Sweden, Belgium, Holland are all reaching levels of saturation that are going to be very, very close to herd immunity. So basically, and I think that's a good thing. I think the policy of herd immunity is the right policy. I think Britain was on exactly the right track before they were fed wrong numbers, and they made a huge mistake. I see the standout winners as Germany and Sweden. They didn't practice too much lockdown. They got enough people sick to get some herd immunity. The standout losers are countries like Austria, Australia, Israel, that actually had very, very strict lockdown, but didn't have many cases. So they have damaged their economies, caused massive social damage, damaged the educational year of their children, but not obtained any herd immunity. I think in many ways, the European countries are fine. They didn't need to have the lockdown, but they will have all reached a high enough level of infection not to have to worry about further future attacks of coronavirus. The United States seems to be heading that way. They're certainly that way in New York City, but they still have a long way to go. They have a very simple way of looking at death. They don't count people. They come to the conclusion that if you're 20 and you die, that's a greater loss than if you're 85 and you die. And it's a hard issue, but in some ways, are we valuing the potential of future life of the 20-year-old? Are we valuing the loss of a more senior person now by what's called DALY, disability adjusted life years, where basically if somebody is in their 80s, has Alzheimer's disease, and then dies from pneumonia, perhaps due to corona, that is less of a loss than if a 15-year-old is riding his motorcycle, his bike, and gets run over. So this is an important way of looking at the death, that the burden of death of flu is like coronavirus, especially when we correct for the fact that people who die from coronavirus are older on average than people who die from flu. Flu kills young people. It kills
2 or 3 times more people under 65 than this coronavirus. If we put those facts into the situation, we find that the burden of death from coronavirus, I'm fairly sure, will in Europe, where we have good numbers, be less than that of a very, very flu. What do you think is now going to happen with this? I mean, do you think we're now... What happens next? There will be a reckoning. Maybe countries will start to see that they need governments that are not necessarily great in rhetoric, but actually thinking and doing things. I often go back and think about what Socrates said 2,400 years ago. Use your common sense instead of listening to the rhetoric of leaders. And we become very influenced by that. I think also what should happen. นั่นคือเจ้าของรางวัลโนเบลนะคนนี้นี่เป็นอัจฉริยะคนหนึ่งเลยนะไมเคิลเลวิตเขาพูดตรงๆเลยกับใน YouTube เป็นคลิปเมื่อกี้นี้ดึงมาจาก Unheard นะครับดึงมาจาก Unheard เพราะฉะนั้นเวลาคิดถึงเรื่องนี้ต้องคิดในมุมที่กว้างและลงลึกแล้วก็กล้าที่จะไม่เชื่อหน่วยงานของภาครัฐเวลาบางสิ่งบางอย่างที่เขาแนะนำคุณเนี่ยคุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขามาด้วยวาระอะไรกันแน่